يا رب صل على النبي وآله، ما فاض نبع بالجداول أو جرى. يا رب صل على النبي محمد، ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. يا رب صل على النبي محمد، ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Musiɓɓe julɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hara miɗo wi'a on ko saɗi mon, ko tooli mon immorde e ndee yewtere men hanndeere, inchallah. Hara en barkinoray oo hadis mo wonɗen e jantaade ɗoo immorde e Nelaaɗo men on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nelaaɗo on maaki, "أنا أول وافد على العزيز الجبار يوم القيامة." Nelaaɗo maaki, "Ko min woni arano aroyoowo ka on Allaahu tedduɗo dundarankeejo yawmal qiyaamati, ɲande darngal. Ko min woni neɗɗo aranoyo aroowo ton. وكتابه, e deftere makko nden kaɲun kadi. وأهل بيتي, e yimɓe suudu an ndun." Ya'ani ko Nelaaɗo woni arano, ko hikkoto e Nelaaɗo aroygol ɗon ka Alla, ko deftere Allaahu nden, kalaamullah. Si feƴƴii ɗun ɗon, ko أهل بيته, ko yimɓe suudu Nelaaɗo ndun hikkotoo ɗon. Ɓe maaki, "ثم أمتي", refti ɗun ɗon kaɲun kadi, mofte ɗen, enen mofte Nelaaɗo ɗen kaɲun kadi, adoyto moftaaji hedditiiɗi ɗin. Nelaaɗo maaki, "ثم أسألهم", si men fow non men arii men tawtindirii ka Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa on, mi lanndoo ɓe non. "ثم أسألهم", refti mi lanndoo non mofte an ɗen, "ما فعلتم بكتاب الله وبأهل بيتي؟" Ko honɗun woni ko waɗuɗon deftere Alla nden? Ko honɗun woni ko waɗuɗon yimɓe suudu an ndun? Musiɓɓe julɓe, ɗoo kaɲun kadi ko nokkuure nde haanuɗen taskaade. En anndii jaka Allaahu on, ko Nelaaɗo on taho adotoo lanndaade en fii deftere Alla nden. En jaɓuno, ɓay deftere Alla nden hino ɓannginani en piiji ɗin fow. Hino ɓannginani en fii imaamuuɓe, fii suudu Nelaaɗo Alla ndun. Jooni ko honɗun jaɓuɗen? En jaɓuno ɗun ɗon ton kaa en tertino? Si en gaynii Nelaaɗo lanndoo en ko honɗun waɗunoɗen, ko honno huuwondirirnoɗen e yimɓe suudu maɓɓe ndun, yimɓe ɓe ɓe maaki ko ɓee ɗoo woni lontotooɓe lan ɓen, en jaɓuno ɗun kaa en salino ɗun? Si feƴƴii e on ɗon hadiis mahin e hadiis goo Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ɓe maaki, ɓe maakanno yimɓe ɓen, "أيها الناس, ko onon yo yimɓe. Allah, Allah, mi noddirii on Alla, maa mi tororii on Alla fii أهل بيتي, e yimɓe suudu an ndun." Nelaaɗo on maaki, "فإنهم, anndee yimɓe suudu an ndun, أركان الدين, ko kamɓe woni coɓɓi diina kan. Kamɓe woni rukunu diina kan. ومصابيح الظلم, ko kamɓe woni ndayguuji niɓe ɗen. Ndayguuji ittayɗi on e niɓe adda on e peewal, ko kamɓe yimɓe suudu an ndun. ومعدن العلم, ko kamɓe woni ɓulirɗe gannde, nokkeeli ka gannde ɗe woni ɗon, ko kamɓe أهل بيتي." E hadiis goo kadi Nelaaɗo on maaki, "اللهم أهل بيتي وأنا مستودعهم كل مؤمن ومؤمنة." Nelaaɗo fewtiti Alla ɓe maaki, "Ko an yo Allaahu, wonndema dey yimɓe suudu an ndun, min non mi halfinii yimɓe suudu an ndun, kala neɗɗo gomɗinɗo gorko e gomɗinɗo debbo." Haray ni yimɓe suudu Nelaaɗo mo'on ndun ko kaliifu mo'on onon yo mofte Nelaaɗo. Woni ko a gorko, woni ko a debbo, Nelaaɗo on no halfin maa yimɓe suudu maɓɓe ndun. Ɗun non woni ko fewndo yimɓe suudu maɓɓe ndun wuuri reenuɗaa ɓe, woni ko ko tawi ɓe wuuraa fewndo ɗoo si wanaa aaden gooto. Woni a reenaa ɓe. Si a ɓay si a jokkii ɓe, a jokkii yiɓɓe maɓɓe ɓen, haray a jaɓii kaliifu ngu Nelaaɗo Alla halfin maa ngun. Kono si tawii a yiɗaali ɓee ɗoo, a jokkaaki ɓee ɗoo, a jokkoyii woɓɓe goo, ko ɗun woni a jaɓaali kaliifu Alla ngun e kaliifu Nelaaɗo ngun ka ma'a. Nelaaɗo Alla on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hiɓe maaki kadi, "من حفظني في أهل بيتي فقد اتخذ عند الله عهدا." Wonɗo woo neɗɗo aynuɗo lan ka ɓeynguure an, maa ɗun reenuɗo ɓeynguure an nden, reenanɗo lan, aynani lan ɓeynguure an nden, yimɓe suudu an ndun, فقد اتخذ, haray gomɗii o jogitike, عند الله, ka Alla, عهدا, ahadi. E hadis goo kadi Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe maaki, "احفظوني في عترتي," ko onon yo mofte an, ko onon yo sahaabankooɓe an. Aynanee lan ɓeynguure an nden, aynanee lan zurriya an on. Musiɓɓe, ko honɗun ɗii hadisaaji woni en e joopaade? A innay ne, bay, wanaa a innay, ko ɓay Nelaaɗo Alla on hino anndi ko waɗata ɓeynguure maɓɓe nden ɓaawo maɓɓe. Hiɓe anndi Faatimatu Zahra ko wullinteeɗo, hay Nelaaɗo Alla on gaynaaka surreede. Hiɓe anndi ɓeynguure maɓɓe nden Hasan e Huseyni ko ɲamminteeɓe poson wano Imaamul Hasan. Ɓe anndi Huseyni ko mofte fow hawtitata kontor makko wara mo. Ɗun fow waaloo deƴƴa, fow wa'a wa si wanaa goɗɗo waraa, kanko e ɓeynguure makko fow. Hiɓe anndi Amiirul Mu'miniina Ali ɓaawo maɓɓe, ko ɓe ɓittinanteeɓe, ko ɓe ƴetteteeɓe haqqee mu'un. Ko ɗun ɗii hadisaaji Nelaaɗo Alla on woni hollude en. Ɓay ɗii hadisaaji ko Nelaaɗo Alla fewtiti sahaabankooɓe ɓen yewti ɓe, fewtiti en enen kadi wonɓe hannde yewti en, wanaa sahaaba tun. Ko bila sahaaba haa tanke leydi ndin no heddi ko fow yewta. E hadis ko Nelaaɗo Alla on maaki, "اخلفوني في أهل بيتي." Ko onon yo yimɓe an, ko onon yo mofte an, lontee lan ka yimɓe suudu an. Ko honno lontorteɗen Nelaaɗo Alla ka yimɓe suudu maɓɓe? Ko ɓay hiɗen anndi Nelaaɗo Alla on ka yimɓe suudu maɓɓe, hara yimɓe suudu maɓɓe ndun no wewli, no weltii, ɓen ko hiweteeɓe, ko teddinteeɓe, ko ayneteeɓe. Ko si Nelaaɗo Alla on kañun kadi alaa ɗoo ɓay ɓe faatike, ko yo en wonu pilaasi Nelaaɗo Alla on ka ɓeynguure maɓɓe. Ɗaɓɓen kala ko tawi weltinay ɓeynguure maɓɓe nden. Iwtiren ɓaawo ɓeynguure maɓɓe nden, hiwen ɓeynguure maɓɓe nden, wallen ɓeynguure maɓɓe nden, yimɓe suudu maɓɓe ndun. Hewtaano haa ka Nelaaɗo Alla on maaka ɗun, kono si ɓe maaki, haray ko tentingol kañun kadi. Si feƴƴii ɗon, Nelaaɗo Alla on maaki e hadiisu goo, "مؤمنو أمتي يحفظون وديعتي." Ɓe maaki gomɗinɓe ɓen ka mofte an, يحفظون, ɓen ɗon ayntay, وديعتي, kaliifu ngu mi halfini ɓe ngun, hoolaare nde mi halfini ɓe nden, ɗun ko في أهل بيتي, ɗun ko fii yimɓe suudu an ndun, إلى يوم القيامة, haa ɲande darngal. Ɗun ɗoo holli jaka wanaa sahaaba tun yewta, ko denndaangal arɗo e mofte Nelaaɗo ɗen haa leydi ndin taggoo. إلى يوم القيامة. Si feƴƴii ɗon, Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe maaki, "من أحب," wonɗo woo wonɗo faalaaɗo, wonɗo woo wonɗo yiɗuɗo, "أن يبارك له في أجله," nde Allah on barkinta e lajal makko ngal, "وأن يمتعه الله," e nde Allah on neeminta mo, "بما خوله," kon ko Allah on okki mo, "فليخلفني في أهلي خلافة حسنة." Haray yo o lonto lan ka yimɓe an ɓen, ka yimɓe suudu an ndun, hara ko lontagol moƴƴal, lontal moƴƴal, yo o hiwanan ɓeynguure an nden, yo o yurminanan ɓeynguure an nden. Wata ko boni hewtu ɓeynguure an nden tawa himo waawi wallude ɓe, o ronka ɓe wallude. Awa haray musiɓɓe julɓe, ɗii ɗoo hadiisaaji fow ko yewtere nde tawi ko Nelaaɗo Allah on sallallahu alayhi wa alihi wa sallama woni ko maaki ɗun. Jooni non mi jantanto en tun inɗe defte ɗen. Deftere goo no innee Khasa'isul A'imma, si feƴƴi e nden ɗon wonde goo no innee Biharul Anwar, deftere goo no innee Bisharatul Mustafa, deftere goo kañ kadi hino innee Tarikhu Dimashq, deftere goo no innee Zakhairul Uqba, deftere goo hino innee Al Amali Littusi, deftere goo no innee Kashful Ghumma. Ɗee defte ɗoo fow ɗe mi jantanii on, ko defte ka tawi ɗii hadiisaaji ɗi mi jangani on ɗoo hino janta. Hino ton kañ kadi defte goo ɗe mi jantaaki. Haray musiɓɓe julɓe, hannde on en daroto ɗoo, haray yo Allah okku en tawfiq e lontagol Nelaaɗo Allah on ka ɓeynguure maɓɓe lontorgal moƴƴal, hiwen ɓeynguure maɓɓe nde wano tawi Nelaaɗo Allah on noddii en e mun, hiɓe aani fii ɓeynguure maɓɓe nde ɓaawo maɓɓe. Inchallahu, yo Allah okku en on tawfiiqu ɗon. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. يا رب صل على النبي وآله. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. يا رب صل على النبي محمد.